keluhan dari beliau yaitu apa, Bu Inang? Batuk. Batuk sama nafas ya? Nafas. Nafas ya. Oke. Jadi bagaimana Bu Inang setelah minum BP-nya? Puji syukur alhamdulillah berkat pertolongan Allah lantaran wasilah dari British Propolis. Alhamdulillah saya batuk selama 1 bulan. Tadinya di gudang nyesek, setiap kali ke gudang ada asap katul itu nyesek. Terus akhirnya alhamdulillah sekarang sudah enggak, dengan meminum British Propolis ini. Saya belum habis 1 botol tapi sudah ada perubahan yang luar biasa. Alhamdulillah.